Sube, Franco. ¿Quién está atrás mío? Yo. Vamos pues. Vamos. Cúbreme aquí. Cubriendo. Cúbreme. ¡Oh! ¿Dónde van? Ya está ahí. ¡Libre! ¡Azul! Ya, yo le digo, yo no sé. Ya ves. ¡Oh! Ok. Ya. Dale. Dale, entra. Si quieres, podemos ir a la parte de atrás. Pero en el campo. Dime. ¡Oh!